Dwi yn Neuadd De Morgannwg yn adran gwaith llaw y dosbarthiadau iau ac mae yna teulu Davies, synod un fan hyn, wedi bod yn hynod o weithgar. Mam, Llunos, pwy sy'n ar y blaen yn fan hyn yn helpu'r merched hyfryd mae i greu? Fi sydd wedi annog nhw a gweithio nhw rhwch tro. Dyna'r gair. O be am i ni ddechrau ta, efo'r dosbarth yma, wyneb bwytadwy sydd yn ddiddorol iawn, a maen nhw gyd yn edrych yn flasus iawn. A mae yna rhywun yn fan hyn wedi cael y wobr gynta. Gwenllian Davies. Pwy di Gwenllian Davies? Pwy di Gwenllian Davies? Dyma hi wrth yr ochr i fan hyn. Da iawn ti. Faint i doed i Gwenllian bach? 7. Ti'n 7. A pwy si drws nesau ti fanna? Megan. Megan. A faint i oed Megan? 6. A dwi'n meddwl bod y chwaer fawr yn fan hyn, dydi? Be di denw di? Sian Elin. Sian Elin. A faint i doed di? 10. O, beth ti'n meddwl bod Gwenllian wedi ennill? Hapus iawn. Dwi'n siŵr. Sut deimlad o dod i mewn i fan hyn bore dy llun a gweld y cerdyn coch? Hapus. Hapus dros ben, dwi'n siŵr. Ti'n ata fi ar llew rwan i esbonio sut ti wedi creu'r wyneb gwych yma? Orange, cucumber, blackberries a melon ddŵr. A melon hefyd, ia. A mae yna rhyw bryd bach yn ei fwynhau o. Ewch o'na wir. Ar llew. Ti'n licio llewod? Na. Ti'n licio rygbi? Na, paid y phoeni. A dych ein yn neis i gyd yn dydyn nhw. Dwch ferched. Ti di cystadlu hefyd, Megan fach? O, ti'n dio. Na, mae'n ddigon cytun iawn. Ti'n oreit, na ddim styrbio. Dyna llaw gyda. A'r ffotograffas, rhywun di gwneud rhywbeth fan hyn? Be arall ydych chi di wneud? Nes draw, Sian Elin. Nes draw, ie? Nes draw, ie. Ti am ddangos i fi beth ti di wneud, Sian Elin? Ti dod ata? O, dychwch ar y castill ma. Be ti di wneud ta, Sian Elin? Fi di wneud y llun na. O, hwn? Ie. Be oedd eisiau wneud fan hyn ta? Darlun ffotograff hapus. Mae hwnna'n darlun hapus. Pwy sy'n y llun i gyd? Fi, Gwenllian, Megan, Gwenan a Lina ffrindiau ni. A lle mae'r llun yna? Lle gafodd o'i dynnu? Yn y sioe blwyddyn diwetha ar y coeden. Fi'n meddwl bod fi'n gwybod lle mae hwnna. Wrth y pafiliwn rhyngwladol. Ie. Wrth y siop enwog. Mae banner y siop gen ti fanna hefyd yn dydi yn ysbrysebu. Rhywbeth arall gen ti, Sian Elin? Hwna, yr buwch. A Wellington Boot. Ie. Dwi'n trio gweld be di'r dosbarth yma rwan, ta dwed? Addurno. Be oedd o? Ie, addurno Wellington. Addurno Wellington. Wellington pwy oedd hi? Hen Wellington Dyci oedd e. Wel, dwi'n siŵr bod o'n brawd iawn ohonoch chi. Da chi wedi bod yn weithgar iawn fel teulu? Wel, ni wedi rhoi tro yn ni. Do. A di bod wrthi ers spel, yswn i'n dweud? Na, wedi goffod rhoi penodi penwthnos yn mynd reit e. O'n i amdani penwthnos un. Rhwng pob beth a amser i mynd ati i wneud bethau. Ie. Wyt ti wedi bod wrthi hefyd? I Megan bach di bod wrthi? Ydy, Megan. Mae'n ti lan yn fanna, dwi e? O, dyn ni weld. Beidio gyda bus, Megan. Yr enfus lan ar y top. Hwn? Ie. O, mae hwnna'n hyfryd, ynddi? Beth ti'n meddwl o hwnna, Sian Elin? Mae'n rili dda. Pwy di'r gorau am ddarlunio, neu pwy sy'n dysgu chi arlunio a bod yn greadigol? Mam. Ie. Mam, chi di'r artist? Ie. Ydych chi licio gwneud gwaith llaw hefyd? Wel, wrth yn gwaith i, florist i fi, so mae fe'n naturiol wedyn, a mae'r plant yn codi lan o wneud pethau credigol hefyd mewn ffordd. A chi'n neud lot o bethau fel hyn yn yr ysgol? Ie. Ie, pa ysgol da chi'n mynd? T-Llew Jones. O, ysgol T-Llew Jones. Yr ysgol oran y byd, mae'n siŵr, ie? Ie. Wyt ti'n symud i ysgol arall cyn bo hir? Fi da 1 blwyddyn ar ôl a wedyn fi'n mynd i ysgol Brwsteifi wedyn. Ysgol Brwsteifi, hon ysgol dda hefyd ydi. Rwan ta, os yna fwy yma genod? Dafad a Gwenllian fan hyn. Ti nath hwn? O, waw! Sut yn y byd nes ti greu'r ddafad yna? Paent, rhibben a porfa a glân. A gwlan. Mae'r gwlan yna'n edrych yn wlan arbennig, os gael ei ddeud. Lle ges ti'r gwlan? Bleddyn blown glywon. Bleddyn? Blown glywon. Blaen glywon. A ffion? Ie. Ia, dwi'n nabod nhw'n iawn. Mae hwnna yn wlan special. Ie. Wan ta, ti di cael un cerdyn coch drafana fo'r wyneb y llew. Ti di creu dafad, Megan. Ti di cael cerdyn coch arall fydd rhywun? Yn y thing. Hwn? Ti di ddangos i mi ta? Y peintio bus yma, ia. Gwenllian Davies.
O, ti di bod yn brysur yn dwi ti? Ti di bod yn brysur llongyfarchiadau mawr i ti? Bydd i'r amser dathlu, ydych chi wedi cael cyfle i fwynhau ac i weld pethau eraill yma? Ydyn, ni wedi bod yn mwynhau, cymryd amser yn rownd pob peth, gweld... Be di peth gorau yn y sioe? Watch ceffyla. Ceffyla. Be di peth gorau yn y sioe? Moch i Megan. Ac i ti? Dafad. Dafad, wel mae gen ti dy ddafad dy hun a mae gen ti dy lew dy hun hefyd, yn does? Ys gynnwch chi anifeiliaid adre? Ci. Be di enw'r ci? Twt. Twts. Wel, dwi'n siŵr bod Twts yn cael lot o faldod am weithio efo chi'n dydi. Da iawn chi'ch tair am gystadlu, a da iawn mam am annog. Diolch. Llongyfarchiadau mawr i chi. Da iawn, Gerod. Ni fe'n iawn, ia? Ie.